Khowai hangkarni Baijalbari rungnok belaino munggonang te belaikhe kecamku rungnok. Phiaba tabukhai o rungnok belaikhe behalo kelajak. Okok tuma saimanei amchani subrai club ni adongsong Baijalbari school o thangai headmaster tai school visit khaikam. Thangai nogoikha school belaikhe bolong ongjak tei doga tailam rok bebakno kakjak mang tei khitai tei sutui nog rok bebakno hamia mang. Abo simia khitai nogo smoking ni tukra tei packet rok tai bimol packet rok mang kupulung. Abo simia school o class choli tongphano class khaya khitai nogo thangai mobile bai game rok thung tongmani bo manjakha masamusu student rok club ni adongsong bai. Tai student rok ni bagai bicycle phaimani bo bagjagya 28 numbers tongkhom. Kokhe haisi school o mobile tai class khaya goi khar tongmani mungsa saimania teacher rok. Omati haike mangcholi tongkhe ti prasarong ni thinang boro soguino wana laijak subrai club ni adongsong. Borokno school ni headmaster tai saluni yagulo borok bai taisa meeting khlainai hinai kokri horkham. Photo thepawui proposal ka gabun kaisa instruction tongo je from musuk rangni ga borok sumuna manlai hinai. Ya apke phaika a cycle tongmani na apro cycle tinta ki saita suk tongro khana cycle ga a cycle tong thangwa do khoboro hoibo phaina phaiya ga amoni pore bospalang ga teisa omokai 19 bai kuri phaisa kwa 19 bai kuri bo jehetu amo session kaisa tong a session ni thing simon sama hai time kaisa koi deba forum samka hangka jomari nani ga a time ni modhe jomari hebe gasen jeng thangai jomari hebe ga hangkai afurkai kene kesat lokolo sansai di sokwa office hoite galti songka busuk ngai galti songka ri hoka de purata ri hoka hange bo ngia tamphai ma hokwa a jaga khoro busuk sing proposal hoka kate bar bagi khoro busuk hoya minus phaisa kwa ar pro phaikana 30 35 ta de 32 ta da asar amsa mo hisab kurika ga amo phaimani amo phaya koi sok paisa kwa sakangni bo tongkha kaini ini thanga apro duita lot ing thanga apro kai ngai 32 ta bai khara ba ngai amoni pore ga amo tau ama angkla bu amo hai unuman hai sama kopsi ano ko asa thai tu ya ar ka go kai ko mana amoni pore ngai cycle to phaika ngai buku সময় mano ngai committee no jano kha ngai committee rong no jasana tuipan no kaise distribute kharibe na minister ha committee ku tongo sabaina himane ga kija phaipa no sabai de reno phan khari mane amte committee to 2 বছর বেশি tongya 3 বছর essential 3 বছর তো তারপর তো 2 বছর লাই থাকা 3 বছর লাই থাকা লাই খান সাহা পাবো